Ada bebay anu Habib tuh sidin ni mati bakaramat hidup-hidup sidinnya. Meninggal pun bakaramat, wafat pun bakaramat. Malam Jumat waktu membaca Maulid Habsyi, sebelum mulai sin bepada sudah saya malam ini mau pulang. Dikira murid sidin bulik ke benua sidin. Dodok aja sidin nah Habsyian malam Jumat habis maghrib. Ada lawas nah tersandar digerak bagiannya inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Husnul khatimah mana malam Jumat majelis salawat meninggal dunia. Sidin Masya Allah bakaramat hidup-hidup. Napa amalan Sidin? Sidin ma'amalakan la ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahi. La hawla wa la quwwata illa billahi. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali melepaskan, menunaikan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam menuntut ilmu agama, mengharapkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriat beliau sampai hari kiamat. Yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian baratan zahiran wa batinan. Jikalau dalam penyampaian ulun tingkah laku ulun ada yang kurang berkenan di hati sampian, jadi berilaan baratan. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. وجعلنا وإياكم وإياكن من العلماء العاملين وجعلنا يا رحمن يا رحيم من أوليائك المتقين. Dan barang siapa menafikan, meniadakan, mendustakan wujub yang diwajibkan, kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ijma' seperti sembahyang 5 waktu dan puasa Ramadan dan zakat dan haji, atau mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma' seperti menambahi sembahyang yang ke-6 atau wajib puasa Syawal, maka yaitu jadi kafir. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Kita berlindung kepada Allah. Siapa-siapa yang menganggap sesuatu yang diwajibkan oleh Allah dengan ijma'nya ulama dipadahakannya kada wajib, maka langsung dia terlepas daripada agama Islam, murtad langsung. Contohnya ujarinya sembahyang 5 waktu itu kada wajib. Jangankan kelimanya, 1 waktu aja dipadahakannya kada wajib, murtad sudah. Misalnya ujar nang bini, abahnya bangun sembahyang subuh, sembahyang subuh tu kada wajib jenang laki. Nah, murtad, maka kada boleh lagi 2 laki bini ini berkumpul. Bilanya berkumpul hukum zina. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka bila murtad ni pian kada ada harapan lagi ke surga. Mati dalam keadaan murtad berarti taka neraka selama-lamanya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Sesakit-sakitnya kita di dunia ini ujiannya kayak apa aja, asal ada iman, insya Allah kayaknya hilang rasa sakit Karena kalau seandainya umat Rasulullah tuh mulai dilahirakan ini dapat musibah sampai mati, musibah aja beruntun. Sedetik dia dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Jangankan masuk ke dalam surga, 1 hirupan napas yang ia cium daripada wanginya surga, kalau ditakuni biasakah ikam merasakan sakit setelah mencium bau surga tadi, pasti inya menjawab la, janya kada biasa merasa sakit.
Jangan sampai sesuatu yang diwajibkan Allah kita padahkan kada wajib, apalagi kalimanya, apalagi berucap nangka ini misalnya. Mangapang balapah-lapah sembahyang tujuannya kada wajib juga, nah murtad ini, na'udzubillah summa na'udzubillah. Maka beruntung kita ditakdirkan Allah kawa sujud lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu nikmat nang luar biasa. Banyak orang nang hendak sujud lawan Allah tapi kada kawa. Banyak kalau kita mendengar, aku kam hendak aja sembahyang tapi asa banget hati. Dihampuli. Ya kah? Ada kalau hati hampol. Ya kah? Aku kam hendak aja aku menggawi sembahyang tapi kam beudu tak kantot jasidin. Nah itu berarti ada gangguan jin bila pengantutan kita. Bila kada ada gangguan jin berarti kebanyakan makan gumbili. Nyapian macam-macam was-was nak sembahyang. Padahal Allah Ta'ala itu tersenyum. Bahasa kita nih, maksudnya Allah Ta'ala itu ridho, suka, himung Allah Ta'ala melihat hambanya nang ketika inya beudu menggigil kedinginan. Tengah malam dia bangun beudu tuh Allah Ta'ala himung benar. Jadi bila hendak menghimungi Tuhan, bila hari hujan jam 3 malam, jangan berhujan. Beudu, tahajud pian, Allah membanggakan kita di hadapan malaikatnya. Nah, bila kita menghimungi Allah, insya Allah kita dihimungi juga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kayak kita dudukan nang kayak ini nih, menuntut ilmu tuh mahimungakan, mahimungi Allah subhanahu wa ta'ala, membuat Allah ta'ala ridha lawan kita. Nah, kalau Allah ta'ala ridha, nah insya Allah kita mati dalam keadaan beriman. Atau orang tadi memadahkan puasa Ramadan kada wajib. Adakah guru? Banyak pian. Ulun pernah menamuni. Puasa Ramadan tujuannya kada wajib, nang wajib puasa bulan Ramadan tujuannya kada wajib. Karena bulan juga nang puasa aja. Kan bulan puasa. Jadi jar ulun tak bilang bulan bisa makan. Ujar babinian emangnya bulan bisa ngomong. Ya kah? Nah, la ilaha illallah. Ada gurunya bermasakan pian. Orang puasaan memanggang hayamnya. Ada wajibnya puasa. Nah, ini lepas dah imannya, murtad. Nah, ini ngarannya orang-orang yang dapat musibah paling ganal musibah. Kenapa? Karena musibahnya pada agama. Musibahnya pada keimanan, kada beriman lagi. Ayo aja pian paling berat musibah kah? Ngapakah musibah tadi? Asal ada iman aja di dalam hati kita selamat. Di akhirat tak surga aja walaupun halus kecil imannya. Tapi orang-orang yang diberikan Allah Ta'ala musibah pada keimanan, ini yang membuat para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mereka kuat. Kenapa? Walaupun ujian mereka berat, tetapi mereka diberikan keimanan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka wajib kita mensyukuri iman yang Allah Ta'ala beri. Kadangkala Allah menjulung ujian kita, ujian zahir, demi menyelamatkan hati kita. Maka pianlah bila sudah tak masuk ilmu bagiannya ini dikinuminya banyu, ya sudah. Lama itu ngarannya banyu tangkurak, ada banyu parunduk, ada. Makanya hati-hati benar pian. Jadi orang bahari ragap papannya lawan gurunya. Yang nyata sudah Nabi sembahyang, Nabi puasa. Nah, bahkannya berucap orang nang sembahyang tuh kada sampai jadinya. Bujur. Orang nang sembahyang tuh kada sampai ke neraka. Jadi bilanya kada sembahyang berarti sampai ke mana sampainya? Ke mana? Ke neraka, ya kah? Hah? Dan zakat. Kalau inya kada sembahyang, inya kada puasa, inya kada mengeluarkan zakat, tapi meyakini aja bahwa itu wajib, berdosa ganal aja inya.
Nah, zakat ini, zaku amwalakum bizzakah, aja Rasulullah, bersihkan harta-harta kalian dengan zakat. Wajib pian belajar kayak apa zakat nang bujur. Ada orang nang maakal-akalani zakat. Secara hukum fikih bujur aja, tetapi secara hukum ilmu tauhid dan ilmu tasawuf tetap kana. Ya kan syarat orang berzakat itu pertama syaratnya haul, setahun harta tadi tak kumpul lawan sampai nisabnya, sampai hitungannya. Jadi misal tadi besian emas, besian duit sekedar misalnya 100 gram emas duit sidin. Anggap dem ini 90 juta ya kala. Besian duit 90 juta. Tagana tuh sampai setahunan berarti wajib zakat sih tak. Kalau besian duit 50 juta aja kada wajib. Nah, karena kan menghitung ke emas. Ada kaul yang mengatakan 80 gram aja. Ada juga. Misalnya. Nah lalu sebulan lagi setahun 11 bulan. Lalu ujar nang laki umanya napa duit tuang pun nang laki. Ujar nang laki umanya ini duit kuberiakan lawan ikam. Ayo aja nang bini. Nah kada sampai setahun lang dah diberiakan sudah. Sampai 12 bulan kada wajib lagi zakat karena diberiakan non bini pulangan. Nang bini pulangan paham juga isok na abahnya aja aku dulak na duit kuberiakan pulang nikam aja pulangan. Nang bini pulang memberiakan nah dihitung pulang tak sebulan 2 bulan 11 bulan diberiakan pulang kan wajib lagi zakatnya tak. Ini membunguli Tuhan. Bujuran aja secara kompik ini boleh lah. Nah karena itu bila matinya matinya Allah Ta'ala buat dalam belenai. Allah gugurakan ke dalam neraka. Lalu inya betakun, ya Allah, kenapa pian membuat ulun ke neraka? Ulun kada ada salah. Ulun sembahyang aja. Jar Allah Ta'ala, aku kada membuat ikam ke neraka. Aku membuat belenai. Ya kan? Nah, meminta di Tuhan. Tatap ke neraka juga. Nah ini niatnya mahilahkan meluputakan zakat tu haram hukumnya. Nah hati-hati. Dan jar guru jangan hendak mengharap-harap zakat orang. Jadi jisidin bila orang kada menzakati kita jangan sangit, harusnya kita bersyukur. Kenapa? Kalau kita berdoa dan mengharap hendak dapat zakat itu sama jisidin hendak mendoakan diri kita jadi orang fakir miskin. Nah, karena innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Nah, itu secara umumnya dulu. Mang bagus itu jisidin berdoa mudahan seorang nang kawa bezakat. Ya kan? Berdoa mudahan kawa bezakat berarti berdoa mudahan kawa sugih. Nah, dinto. Jadi misalnya ujar nang laki, umanya kita bezakat. Mahapang zakat tuh kada wajib juga abahnya aja. Nah, murtad tak. Dan haji. Nah, haji wajib. Cuman haji ini wajib bila sudah ada bertaan lah. Desan tulak, desan sangu, desan tinggali. Ya kah? Misalnya menyatur ada, desan besangu ada, bekalnya ada, duit desan meninggalin yang di rumah kada ada, masih belum wajib kita haji nih. Apalagi demi ini kita naik haji berapa? Kurang lebih 35 tahun lah antriannya. Umur sudah 60 nyatur haji kayak apa yang tahu. Satu haji adalah ya lah umrah. Allah. Siapa tahu ada keajaiban kan mangginang tuha itu kan diutamakan oleh pemerintah ya kala. Tuha tahu. Allah. Mudahan pian ka Makkah barataan merasailah. Ka Makkah, ka Madinah, haji kah, umrah kah. Insyaallah ya kala. Iya jar guru bepandiran. Aku nih jaka Jisidin ungkus makan ada aja Pang Jisidin. Naik haji nih. Cuman ungkus saturannya kada ada. Sama juga ya kalau kos makannya ada, saturannya kada ada. Tetapi Allah memberikan kita kegembiraan. Walaupun kita kada kawan naik haji saben tahun,
Tetapi kita kawa mendapatkan pahala haji saben hari. Di antara orang yang dapat pahala haji nang tamah dan Nabi sempurna mabrur hajinya, itu diantaranya orang yang duduk di pesahapan mulai imbas sembahyang subuh sampai terbit matahari. Mulai imbas sembahyang subuh sin bubiritan sampai terbit matahari hanya sidin angkat yang israk misalnya segini. Nah itu dapat pahala haji yang mabrur. Nah, jadi kawapian sebenarnya kita mun itu gurulah akali napa paparak 10 menit habis subuh sadang sembahyang kada lawas begena. Nah ini bun akal aja. La ilaha illallah. Nang kedua, orang nang mengabulakan hajat saudara-saudarinya sampai selesai atau takabul hajatnya. Misalnya Habib nih, Beb ya, kawini ulun. Nah, ya kalau bilang, jadi Habib ayuha, nah, bah dinikahi sidin, dapat sidin tuh pahala haji lawan umrah nang tamah. Mbah itu ampihan kah? Ada bibay, Habib tuh sidin ni mati bakaramat hidup-hidup sidinnya. Meninggal pun bakaramat, wafat pun bakaramat. Malam Jumat, waktu membaca Maulid Habsyi. Sebelum mulai, sin bepada sudah saya malam ini mau pulang. Dikira murid sidin bulik ke benua sidin. Dodokai sidin na Habsyian malam Jumat habis maghrib. Ada lawas na tasandar digerak bagiannya inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Husnul khatimah mana malam Jumat majelis salawat meninggal dunia. Sidin Masya Allah bakaramat hidup-hidup. Napa amalan sidin? Sidin ma'amalakan apabila ngaran sidin Habib Hadi rahimahullah. Bila orang ada bahajat sekabulakan sidin tarus. Sampai ujar guru ulun, anehnya bebinian tuh bila minta kawini, sin kawini walaupun paninian. Paninian yang sudah biasa expired kah? Expired itu apa? Kada ngapa Beb? Kada luar saja Habib. Kada luar saja Habib. Nah itu bebina nang tuhapan ini tuh minta kawin nih Beb. Kawin ini ulun bipa hendak ambil berkah pian. Dinikahi sidin. Un kita berpikir ya kala. Dinikahi sidin. Ngapa Beb pian hakon ngabulakan hajat je sidin. Sampai sidin tuh diambil minantu oleh orang sugih bus amas bedagang. Amas disuruh oleh mintu hasidin menunggu tuku amas. Kada sawat lawas habis amas di kaca itu. Habis amasnya. Napang ada orang datang baiknya ini jisin hendak benar bipai beriakan sidin. Habis satu kuan amas mintuha. Han, ya Allah. Nah, ini orang wali kita sanggup gak mamalakan. 41 hari aja pian kau mamalakan tuh bakaramat. Tapi dijamin bangkrut. Bujuran. Meninggalnya Masya Allah tabarakallah. Hidup-hidup sudah bakaramat sidin. Allahu Akbar. Kan disuruh minta bedagang amas, tapi nang mintu sabar ya. Nah pengham ditiwas ketia sudah habis juga. Sabar mintuhan nih, untung jangan mintuhan nih. Kan makanya orang bedagang amasnya hati-hati. Ada juga pian lah orang bedagang amas ambil minantu lawan orang nang bedagang iwak. Ini orang nih baikan bener bedagang iwak nih baikan. Orang bedagang iwak ini kan kada pemalar. Mangsa seperapat saon tuh diberiakannya aja. Iya kah? Menimbang iwak nih. Makanya begini kan ben iwakan mana seperapat saon. Beriakan saon tuh udah apa-apa, bakalah-kalah aja. Disuruh nang minantu ini bedagang amas. Disuruh menimbang, kayak ingatan bedagang iwak. Saon beriakan aja. Seperapat diberiakannya, pas bangkrut nang mintua. Kayak ingatan berjual iwak lah. Allah akbar. Nah. Tapi kalau kita bakawan lawan orang-orang nang bakaramat, orang-orang nang diberi khususiyah lawan Allah tuh harus siap-siap hati nih baik sangka. Harus siap-siap. Dulu di Jawa ada Habib. Ngaran sini lupa lah. Pernah ziarah ke makam sidin. Sidin bakaramat hidup-hidup juga. Datang bailang ke rumah murid sidin. Datang bailang ke rumah murid sidin. Dari sidin, aku hendak minta
Bahasa kita ambal. Ambal ikam nih permadani aku nak minta. Ujar nang murid, jangan Bipay. Ulun sayang nih nah, ambalnya 2 buting. Ulun sayang nih dua ngini aja nah, ulun bisa sayang bener. Pian nak minta nang lain ayuha, nang ini jangan. Ada aja sidin, aku minta nenek. Ada aja sidin. Jangan beb, ulun sayang beb. Ada aja sidin, aku minta nenek nah, ambal ikam nih. Sudah barang Bipay bagi 2 barang. Bagi 2. Pian sebuting, ulun sebuting. Kada aja sidin, kaduanya. Ngalih kalau bakal orang wali nih pian dieksekusi sidin. Nah, perlu ujian pian. Akhirnya orang sugih ini tetap mengaras. Bagi 2 barang Bipay nah, bagi 2. Akhirnya dibawasin sebuting. Sebuting ditinggal. Nah, ini orang sugih beisian berusaha berdagangan, beisian kapal 2. Bahari kan kapal lah. Kapal pinis kah macam inilah. Iyalah. Nah, membawa barang dagangan. Kenapa di tengah laut kapal sidin ini dihantam oleh gelombang pecah? Sabutingnya, kapalnya 2 buah, sabuting tenggelam. Habis. Beserta isi-isinya, beserta kapal-kapalnya. Habis duit. Nang sebuah pecah juga. Tapi anehnya ketika kapal tadi pecah, ada hambal biasa tirabang nang menutupi kapal tadi. Sehingga hambal tadi kawa menahanakan banyu dan sampailah ke pelabuhan. Ini orang sugih takajut bahwa kapalnya habis tenggelam. Sebuah aja nang kawa datang selamat, baya dicangangi kenapa nang sebuah ini kawa selamat, ternyata hambal nang dipinta Habib tadi nang mahalangi, nang mendindingi daripada kapal nang pecah tadi sehingga sampai ke tujuan. Di situ sidin sadar, hanyar tak duduk menangis. Cakaku julung keduanya hambal semalam keduanya selamat kapal kok. Ya kakak dah kah? Tapi aku menjulung sebutingannya cakak keduanya. Tapi nangaran arwah cakak nih kalau dapat arwah tagal nih nah. Si tagal nih kan cakanya ini bilang sudah katuhukan cakanya ya jadi jakanya, yang ini bang jakanya nah. Jakanya aja. Hanyar menyasal, hanyar paham apa nang dieksekusi oleh Habib tuh. Nah, makanya bila ada guru bakal lakuan sidin menggawi nangka itu baik sangka aja. Ketika kita baik sangka ada tuh di situ rahasia-rahasia yang Allah Ta'ala sembunyikan. Ulun bahari banyak alhamdulillah ini bertamu guru-guru nang aneh-aneh. Ulun waktu mengaji lawan guru waktu itu mengaji Mbah Tengah Hari, ulun mengaji nahu sa imbah tengah hari itu boleh digin 4 biji kitab mengaji lawan guru, imbah asar 2 biji kitab mengaji. Jadi ulun ni duduk di higalawang kan cakap ditimbak oleh guru. Kenapa pada waktu itu di higalawang cangang keluar jaka jin mengaji itu bila nak dapat jangan di higalawang jisin beparak lawan guru jisidin, amun di higalawang terdua jisidin. Bujur juga bang, dan cangang ke higa ya kan dulu cangang lawan guru. Habis itu kenapa kawan ulun anak orang sugih, anak bus Bensau bahari, kawan sekalas. Abahnya bagawi di Bensau, kawan nukar kendaraan bahari, nukar kendaraan pos 1Z nang Marburu tuh Marburu juga pos 1Z nang Marburu nang Habang Putih tah. Lalu ulun berdoa lawan Allah, ya Allah, Allahumma hunda, Allahumma puswan, minta. Berdoa kayak itu bibi minta hunda ditimbak oleh guru waktu mengaji. Jaka aja sidin. Allah Ta'ala itu kadangkala menyuruh kita mengaji jisidin. Amun ikam dikabulakan Allah Ta'ala doa tatukar hunda jisidin. Takjut ulun. Timbak sini bijian apa? Karena dehi. Kaina ikam jisidin kada mengaji lagi. Kada bakalan tak kaji lagi ikam jisidin. Kaina ikam kamarian raon jisin ka sahibul. Bari sahibul di muning dah. Sahibul lah eta sahibul bari itu kan anak muda bari nongkrong situ. Ya kan? Karena raon jisidin. Kada mengaji lagi ikam jisidin. Allah Ta'ala hendak menyuruh ikam alim jaka jisidin.
Maka ikam kada dijulung hunda, dijulung sapida. Mun sapida mengapa kasahibul itu ada payo disiden. Lalu ikam mengaji. Bedia mayulun. Tatap aja Allahumma hunda kawan Marlboro Allahumma full cloth jelun. Bari full cloth ya kala. Tatap berdoa minta hunda timbak sidin pulang. Allah Ta'ala tu jaga jisidin menyuruh ikam mengaji, menyuruh ikam alim. Amun ikam nukar hunda, jisidin kada tak kaji lagi. Nah jisidin dua kali ditimbak sidin pulang lon. Tatap je nangaran macal. Allahumma hunda ya Allah, kada nukar menyandai barang ya Allah. Jalan kayak itu. Ini mengguyang Allah Ta'ala ya kan. Timbak pulang oleh guru. Hari-hari guru ni mengucap. Ingatakan jaga jisidin. Nah kawan ikam nang hunda tu kada alim jisidin. Nyarawon aja jisidin. Ikam mengaji aja jisidin. Dasar bujur kawan ul nih mengajian imbah asar, mengajian imbah zuhur ke mana jun? Rawon nya kesahibul. Mentis gas ngong ya. Rawonnya tatap jangan ngarasi jakanin macal Allahumma hunda. Berdoa pulang lah nih. Tatap aja. Ngaransin almarhum guru Fauzan mari. Udah meninggal rahimahullah. Tatap timbak sidin pulang oleh guru. Allah Ta'ala tuh sayangnya ke Haji Sidin. Amun Allah Ta'ala tuh maha tahu. Amun Allah mengabulkan doa ikam nukar hunda, bisa aja kena ikam jin raon terabah Haji Sidin. Patahlah ini, patahlah itu sing kada kau lagi mengaji. Amun Allah Ta'ala menyuruh mengaji ya sepidah aja. Waktu itu dapat sepidah aja. Tatap minta hunda. Akhirnya arwah mama menjual emas saon bahari. Nukar hunda ke Banjar dibuat ke kapal ganal. Himongai hunda kaltek bahari poswan kaltek tah. Nah, nangarang kakanakan tuh kada paham lagi apa isyarat guru. Dasar bujuran orang mengaji turun. Imbah asar tulak asahibul. Umpat lawan kawan mantis gas. Nah ya ini putar gas ngeng. Sudah mengajar nih ulun padahal sudah mengajar di pesantren. Cuman mengajar mengganti akan aja. Kelas 5 pesantren tuh. Ulun alhamdulillah mulai kelas 4 di pesantren sudah disuruh ngajar. Jadi bila gurunya kadada ulun mengganti akan. Nah, bila gurunya kadada ulun kelas 4 nang dilajari kelas 1, kelas 2, kelas 3. Nah, kelas 5 gurunya habis diberi pak ulun diulahkan ijazah bedahulu. Jadi orang ijazah 2 ulun 3 ijazah. Ijazah bedahulu diulahkan suruh mengajar marilah. 4 juga guru yang memutar gas. Ingat lagi ulun. Nangaran hanyar bisa behunda tarujuk lubak kada un kuti satang un lapas. Nya begenter un lapas. Akhirnya tirabang. Akhirnya bermesraan lah ulun dengan aspal. Mencium aspal ya kalau ya kanang ini tak hundanya taros hundanya pintar taros di jalan sorangan menuju kumpai rabah di kumpainya membaiki hundanya 80.000 aja membaiki orangnya berbulan-bulan ya gigi ulun ini hilang sini beluang bejehit sebulan ada kau apa-apa hanyar sadar apa ujar guru caka tahu rabah nangka ini ulun kada bedua hunda marah sapida unta ya kan kepala sakit awak sakit semuanya hanyar paham di situ sekalinya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kadang Allah Ta'ala mengirimkan sesuatu nang maulah hati kita kada nyaman, hati kita berpikiran kenapa. Tetapi Allah sudah merencanakan sesuatu yang lebih indah. Ampun maaf, Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika diperintah Allah menyembelih Nabiullah Ismail, sidin kada tahu di balik Nabiullah Ismail ada kambing kibas nang ganal. Nakah? Allah memerintahkan Nabi Musa memukul tongkat ke lautan. Sidin belum tahu bahwa laut akan terbelah. Padahal di situ ujian yang sangat luar biasa. Maka kadang kala Allah Ta'ala kirimkan kita satu masalah ujian musibah fikiran, tetapi Allah menyimpan di sana sesuatu yang indah.
Allah mewajibkan kita sembahyang 5 waktu, ada manfaatnya. Allah mewajibkan puasa Ramadan, Allah mewajibkan bayar zakat, Allah mewajibkan naik haji kepada kita. Itu bagi orang yang beriman, ada sesuatu yang direncanakan oleh Allah yang baik untuk kita. Kadangkala nikmat, rahmat, kasih sayang Allah, Allah bungkus dengan ujian dan musibah. Dan kita sudah paham, semakin tinggi orang itu di sisi Allah, semakin berat ujian yang ia terima. Maka jikalau pian mendengar seorang ulama dapat ujian, musibah, difitnah, digibah, nah sidinnya santai, senyum aja. Itu tanda orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ulun paham dari perjalanan hidup ulun memang di situ tuh. Minta ini, minta ini, minta ini. Oh, ternyata Allah kadang mengabulkan sesuatu yang kita pinta, di situ ada rahasianya. Jadi di antaranya ada juga kawan nya berdoa minta sugih, minta sugih, minta sugih. Jadi ujar guru ulun, ikam jasidin mun ditakdirakan Allah Ta'ala sugih, ikam ke hadapan mangaji dan takaji jasidin. Allah menghendaki ikam alim, Allah takdirakan ikam miskin, lalu ikam mengaji jasidin. Berakat miskin, parut lapar, cangkal lompat saruan. Walau mengharap surungan, ya kan? Akhirnya karena rancak 4 saruan kan orang kampung sayang. Ya kalau akhirnya karena 4 saruan rancak 2 selamat hafal. Cakanya ikam ditakdirkan Allah telah jadi orang sugih atau anak orang sugih jisidin. Nah, mungkin nang ikam urus cuman dunia semata. Dunia semata. Allah, mudahan kita takdir yang baik terus oleh Allah Ta'ala lah. Amin. Kawa memahami kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, atau mewajibkan sesuatu nang kada wajib dipadahakannya wajib. Puasa Syawal sunat dipadahakannya wajib, kada boleh. Sembahyang duha sunat dipadahakannya wajib, kada boleh. Sesuatu apalagi nang haram dipadahakannya wajib. Ayo aja kita minum khamar, ini kewajiban buat kita. Neraka, na'udzubillah summa na'udzubillah. Guru aja ulun ini maksiat jalan, ibadat jalan kayak apa? Harus dia jangan ampe. Karena ibadat tadi akan menghilangkan kemaksiatan. Ibadat itu akan menghilangkan kemaksiatan. Sudah sering ulun ceritakan di zaman Rasulullah ada seorang sahabat malam tahajud, tuntung tahajud baca cuntan. Ibarat demi tabung gas orang hilang. Karena tahajud pulang, tuntung tahajud baca cuntan pulang. Disampaikan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul pulan bin pulan tuh nambah tahajud maksiat becuntan mencuntan. Ujar Nabi kaina tahajudnya akan menghentikan dosanya. Akhirnya barakat tahajud saban malam tak tutup hatinya baca cuntan itu. Terus innal hasanat yuzhibnas sayyiat, kebaikan itu akan menghilangkan kejahatan. Dan barang siapa mendakwa, meyakini, menyangka ada nabi kemudian daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau membenarkan orang yang mendakwa dirinya jadi nabi, maka yaitu jadi kafir. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Nabi akhir zaman itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Isa alaihi salam yang turun ketika bersama dengan Imam Mahdi, beliau di bawah ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan menjadi apa ya istilahnya, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apalagi mun ada orang mengaku jadi nabi, itu wajib kita tolak. Jangan diumpati. Inya di Indonesia ini laris lahan basah. Bila ada nang aneh-aneh payu tumbur
Ya lah, ada kita mendengar bebinian jadi Jibril. Udah, bebinian jadi Jibril. Jibril datang bulan kayak apa kada paham juga. Ada yang mengaku jadi rasul. Ada yang mengaku jadi Tuhan. Banyak pian. Nya pelajaran-pelajaran yang besesembunyian tuh nah. Kadang besampok lintuhot nah. Kadang jam 2 malam upi hahandar langkap. Wah, aku memberikan ilmu rahasia ya. Orang lain kada boleh tahu. Ini rahasia. Orangnya muridnya bisa 10 tuh lain rahasia ngarannya. Ya kah? Nah, gitu. Jadi ulun pernah berhual lawan orang-orang ilmu sebuku. Guru aja. Ulun ditakuninya. Zikir pian, sholawat pian tuh kayak ngapa aja. Ini julun mentes nih orang nih, lalu ulun sahuti. Amun ulun sahuti zikir ulun la ilaha illallah atau Allah Allah dihepaknya. Itu zikir syariatnya. Ya kah? Atau salawatullahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad dianggapnya rendah. Lalu ulun sahuti zikir ulun, salawat ulun kada berbunyi, kada berhuruf, kada bersuara, kada ada lapasnya. Nah, sep guru aja. Sep jangan itu. Nah, sep nya nih tak kada berhuruf, kada berbunyi, kada bersuara. Ngapa itu tahu juga. Ulun kan hendak lah. Berarti guru leh pian tu bisian juga ilmu rahasia. Inggih dun bisian ilmu rahasia. Napa guru jah ilmu rahasia? Wah, menakuni mangurik-urik ampun orang pulangan. Jadi ujar ulun, pian manguya ulun ada bisian ilmu rahasia, berarti pian bisian juga ilmu rahasia. Inggih guru aja. Masya Allah jalon. Ngapa guru ilmu rahasia pian? Ulun julun hakun membuka ilmu rahasia ulun, tapi pian bedahulu ungkai rahasia pian. Karena ulun nak belajar lawan pian mendengar apa nang pian pelajari. Inggih guru ay. Ulun ini guru ay biasa ilmu rahasia. Nah, tang bukanya. Siapa lagi nang satu guru aja. Siapa nang ada inya juga kalau aja. Nang sembayang inya juga lah. Nang kada sembayang inya juga kalau guru aja. Mau kayak gitu ngene. Bah Joni tas sebelah tasilaho dah nih. Tasilaho udah nang kayak gini jelon. Bah dia mulun. Kita kada penting guru syariat langsung ke hakikat ke zat aja guru ini. Pian tahulah siapa nang pandir ini. Tahu aja jelon. Nah, paham kalau pian. Jelon. Nah, ya kalau tahu aja ini orang sebuku kok. Lalu sudah tuntungnya menguyak setengah jamnya muka tang. Dah tuntong. Nah guru ya. Ulun sudah tuntung mengungkai ilmu rahasia ulun. Ulun nak mendengar juga apa ilmu rahasia pian. Inggih ulun. Dangari. Ulun baisian ilmu rahasia. Nangaran ilmu rahasia itu boleh lanjut diungkai. Kada boleh. Kada boleh jenya. Nang ilmu rahasia itu hanya orang nang merahasiakan nang tahu inggih. Karena berhubung ilmu ulun ini ilmu rahasia dan kada boleh diungkai, ulun maaf kada kau maungkai karena ini rahasia ulun. Nah, tangangannya. Berarti jun ikam tak ungkai itu berarti lain rahasia. Jadi bila ada orang bilang sini rahasia lah rahasia. Dusta nih tak taung kai. Bisa ilmu rahasia itu diungkai lawan orang nang disayangi. Orang imbah kawin ungkai maungkai rahasia keduanya nih tak. Paham kah kada kah? Ibu jur kalau kayak ya kalau kayak nang rahasia itu boleh diungkai lawan orang nang disayangi. Pian marahasiakan berlian kayak tungkol dalam rumah. Mau bang pian ungkai di tengah orang. Juntan orang pian bisa menampakkan lawan kekasih pian. Lato-lato pian tuh rahasia, lato-lato itu nah rahasia kalau diungkai pada saat hendak dipakai oleh ampun lato-lato. Nah, dinta kisahnya, ya kan? Inya bila sudah mau ungkai rahasia tuh bediaman. Ti orang mbah kawin tuh ada kalanya bediaman aja. Sudah tahu ungkai rahasia tuh bediaman, bediaman guringan, dah selesai, ya kan? Nah, kakak itu tuh. Masya Allah, ada mana muni manusia nang kakak itu. Karena ulun bahari ketujuh. Waktu lagi halus sudah dibawa guru umur 12 tahun tuh sudah dilajari darun nafis. Nganga pian.
Umur 12 tahun belajar darun napis nggak mengantok ya. Jadi jadi guru ikam dangari aja, kini ikam paham aja. Guru mau ucap nang itu, udah ayo lo dangari paham aja jasidin. Baik sangka ay, hendak lagi mahal nang kayak Honda tadi, hendak lagi dah. Ya kah, langsung jual Hondanya. Dan cukup teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Allah. Macam-macam pian lah. Macam-macam. Bahkan ada nang sakti. Jangan tertipu dengan kesaktian. Kalau ada orang nang mengaku walaupunnya gurunya turun dari langit, kada sembahyang, kada puasa, kada berzakat atau melamahkan syariat, jangan diumpati, apalagi mengaku nabi. Kenapa? Orangnya si tirabang. Oh, tirabang itu bukan menentukan sebagai seorang wali. Amun tirabang itu dipadahkan orang itu orang wali, burung tuh wali bertahan. Pesawat tuh wali. Ya kan? Hah? Masya Allah, tabarakallah. Kalau seandainya bakunyung itu kada basah di banyu atau kawa bajan di atas banyu itu menandakan seorang wali, berarti itik basah kadenya. Wali itu itik tok. Nah, jangan terpengaruh dengan yang dimen. Walau yatiru fil hawa, walaupun dia terbang di udara, walaupun sekejap mata sampai. Ampun maaf, iblis tuh. Iblis taulah ben, iblis taulah. Tahu ah? Iblis taulah. Bertahulah. Sama. Ada bisa melihat juga ya kalau iblis tuh sekejap mata sampainya, syaitan sampai, ya kan? Fir'aun aja kalah lawan iblis. Tapi iblis dikalahkan oleh Fir'aun. Kan Fir'aun nih maharati pada iblis, mengaku Tuhan loh. Mengaku Tuhan loh Fir'aun nih. Kada pernah gering 400 tahun nih, kada gegempangan Fir'aun nih sakti bulangan. Jangan gering salisman aja kada biasa. Pian jangan himong kada penggeringan toh. Bujuran juga. Orang nang disayangi Tuhan tuh 41 hari ada nang diaret ya kalau. Yang jadi umahnya bila laki pian lah seminggu batok. Karena seminggu-minggu mangga. Minggu-minggu asam urat. Disayangi Tuhan laki pian tuh sayangi ha. So jangan bermamai. Allah Akbar. Lalu iblis ini bingung. Aku aja di iblis masih mengakui Allah Ta'ala itu Tuhan. Kedua nih iblis mengaku Tuhan. Kedua nih bahkan dia masih berdoa lawan Allah. Ya kalau minta sampai hari kiamat iblis. Ini Fir'aun jadi si iblis terdudi mengaku Tuhan. Makanya manusia ini harap pada iblis. Coba pangku ilangi jadi iblis. Diilangi iblis. Iblis mengilangi Fir'aun dalam kamar. Dikatok oleh iblis. Tang. Man fil dakhil. Man fil kharij. Siapa di luar? Jar Fir'aun. Oh jar iblis bahasa kita. Amun ikam Tuhan tahu siapa nang di luar. Bujar kala. Saya bertadinding. Lawang kada tahu. Amun ikam Tuhan je iblis tahu siapa yang di luar. Bagus juga iblis menuduhi Fir'aun padahal iblis nih. Nah, ini iblis menuduhi Fir'aun padahal ya. Bujur aja siapa di luar? Siapa? Akhirnya kada tahu, menyerah Fir'aun nih. Itu aja kada tahu siapa di luar. Dibuka oleh Fir'aun. Oh siapa? Ujar Fir'aun, ikam ka blis unai. Ya kalau blis on. Akhirnya aku iblis, ikam ka blis aja. On ya Fir'aun ya kalau. Sudah berpandir berdua. Kalah ada Fir'aun padahal. Kalah sudah Fir'aun tuh. Apa garang je iblis Fir'aun ikam waninya mengaku jadi Tuhan. Aku aja kedua nih. Ikam harap pada dia kok. Ujar Fir'aun di dalam kitab Fathul Majid di dalam itu diterangkan. Aku sakti je Fir'aun. Aku punya pasukan, aku punya tukang sihir, aku punya kerajaan, aku kada pernah garing, napa nang ku hendak kabul. Apa nang ku ingin akan tercapai ujar Fir'aun. Oh dinto aja iblis. Ayo pang kita bertanding je iblis. Beheretan. Kumpul kesaktian ikam. Akhirnya Fir'aun memanggil semua bala tentara tukang sihirnya. Fir'aun hibat ahli sihir dan dikiau pasukan-pasukan ng penyihir tuh. Dikumpul. Keluarkan iblis, dikeluarkan berotaan.
kesaktian penyihir-penyihir Fir'aun dan ditambah sihirnya Fir'aun, Masya Allah, keluar bertaan. Iblis tak kurihing. Baya melihat kesaktian Fir'aun, iblis cuman behinak. Ampun maaf, biasa kayak ini. Nih. Kayak itu, kayak mahambus singos. Kini aja, ya mahambus singos kayak itu, sebigi hidung aja, ada keduanya kada. Baya sekali behinak iblis, barotaan ilmu sihirnya Fir'aun tahambur, tukang sihirnya tahambur, Fir'aunnya tahambur. Sekali behinak aja iblis, tatawa iblis, on. Bahasa kita, nang kaya ni aneh, kesaktian ikam, itu baru orang kandangan ya. Nang kaya ni aja kah kesaktian ikam, hanya sekali behinak aku, tahambur dah berataan. Kayak inilah ikam mengaku Tuhan. Baik kalau iblis dia menuduhi. Allahu Akbar. Kalah Fir'aun. Tapi tetap keras kepala. Aku Tuhannya. Ya Fir'aun. Akhirnya Fir'aun kena nak kalah. Ujar Fir'aun. Tahulah ikam. Siapa iblis? Orang yang paling jahat daripada kita. Aku ini jahat ya Fir'aun. Ikam jahat juga iblis saya. Ya kah? Sama-sama jahat. Tapi siapakah orang yang lebih jahat daripada kita? Ujar iblis, orang yang paling jahat daripada kita adalah orang yang ada sifat hiri dengki. Kan iblis termasuk kedahakon sujud hormat lawan Nabi Adam karena menghiri lawan Nabi Adam nang hanyar anum kanyar keluar jadi khalifah. Aturnya aku jadi iblis. Ada sombong, ada hasad, ada iri dengki dan lain-lain di sana. Nah, mun kayak itu ujar Fir'aun iblis, hakunkah ikam? Kenapa? Di sana di luar kerajaanku ada peternak seorang walinya Allah Ta'ala, dia banyak baisian ternak, aku muar bener lawan inya, sihirku kada kawa menembusinya. Walaupun sakti kada kawa mengalahkan wali itu. Kenapa? Karena ini wali ketujuh bawa sedekah. Dia punya binatang ternak, kutukari kada hakun. Dan mengganggu pikiranku, ku kirim sihirku kada mau kana, karena ini ahli sedekah, kirim sihir, malaikat datang tekipai. Kenapa? Ini ketujuh bersedekah. Nah, makanya bila pian ketujuh sedekah, insya Allah kada bakalan kana parang maya, parang adul, parang dulah, parang amat, paparangan. Karena sedekah tadi, bayar. Fir'aun mengirim parang maya, mengirim sihirnya, dikipayakan oleh malaikat. Ini ada malaikat yang bertugas menjaga orang-orang ahli sedekah. Ini si wali ahli sedekah. Jadi bang, ngapa aja iblis hancurakan, musnahkan, matiakan binatang ternaknya. Inya bahari bila banyak baisian binatang ternak, kambing atau unta, itulah melambangkan kekayaan. Bila banyak baisian kambing lawan unta itu menunjukkan kekayaan. Aku muar bener je Fir'aun melihat inyang itu. Jadi ujar iblis, ampun maaf Fir'aun, ikam kada kawa, aku pun kada kawa juga. Kenapa? Inya dijaga malaikat. Kada kawa aku je iblis memati kambingnya aja, malaikat pengawalnya, apalagi orangnya. Kambing dijaga malaikat pian. Berakat dosa dakah. Nah, di sini menggambarkan Fir'aun lebih jahat daripada iblis karena ada hasad dan dengki tadi. Nah, jadi Fir'aun kalah di kesaktian, manang di kesombongan. Ini. Masya Allah, itu mulai zaman dahulu udah. Nah, nang mengaku mendakwa diri, maka kita jangan sampai tak umpat pengajian sesuatu nang mawalih-walih nang mengaku ini itu, maka sakti-sakti dahanu. Dan jangan heran bilanya sakti. Nun ada situ ada di antara guru saktinya nya tatudong nah wadah nah. Tu kopinya tak baca akannya bukannya tatudong tuh wadi untuk 5 biji. Padahal puang datang di mana ini untuk daripada jin. Muridnya tak umpat akhirnya. Nya orang tulak ke masjid sembahyang Jumatnya kadanya mau unjun ke pahuman. Unjun ke pahumannya. Hati-hati benar. Nya ada jin yang menemani.
Maka jangan heran bila melanggar syariat jangan diumpati. Bisa ada kisah itu aja. Kayak apakah saktinya? Kayak apakah haratnya? Bila melanggar syariat jangan diumpati. Apalagi sampai mengaku, mendakwa dan meyakini adanya nabi setelah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bahaya. Orang nang kada wali nih, orang ini kada wali, mengaku jadi wali, murtad. Bisa murtad pian. Kita nih kada wali, mengaku wali nyamannya. Mun begaya ada apa? Begaya kayak apa? Aku wali aja, wali anak. Ada apa? Yang itu begayaan ya kalau aku wali aja, wali kalas. Nah, aku wali kota. Ada apa nih tak? Begayaan ini mengaku wali, aku wali nah, cium tangan. Oh. Orang salaman, inya berdulu, cium, angkat berdulu, kahidung orang, jauh ke itu berdulu, ya Allah. Padahal ada dua amalan, nang bila kita mengamalkan ini akan dimuliakan Allah dunia akhirah. Pertama amaliyahnya, nang amalan maulah kita dimuliakan Allah dunia akhirah, bila kita di majlis. Bila kita berkumpul dengan orang banyak di khalayak orang ramai, maka andaklah hati kita, perasaan kita, kitalah nang paling hina di antara berataan nang ada. Kan iblis Fir'aun tadi kan merasa paling harat. Kita nih majlisnya cangang lawan nang tuha sidin banyak makan uyah asam garam, sidin makan iwak paja hari-hari sidin misalnya. Sidin banyak ibadah, sidin terdahulu beriman, sidin terdahulu sembahyang pada seorang dah. Cangang lawan nang anum nih kada berdosa, seorang terdahulu hidup banyak dosa. Andak diri kita nang paling hina di antara. Nyamah ulun nih merasa baik pada pian, dosa ganal ulun. Dosa ganal. Makanya ulun hakun mendatangin ke sini. Karena apa? Karena ulun nak mengambil berkah pian, ya kah? Karena ini kampung nang selalu sembahyang. Bang kau, ya kalau bang tarusnya, ya kalau. Nah, kada boleh ya kalau merasa mulia dari orang lain. Jangankan dengan manusia, dengan binatang pun jangan merasa lebih baik daripada binatang. Kenapa? Karena binatang kada berdosa, kita masih melakukan dosa. Satu, andak diri kita yang paling hina. Yang kedua, amaliyah agar kita dimuliakan oleh Allah, diridhai oleh Allah, agar mati dalam keadaan beriman husnul khatimah. Doakanlah orang-orang yang menyakiti kita, orang-orang yang menggibah, memusuhi, memfitnah kita, dengan doa sebagaimana kita mendoakan kebaikan pada diri kita. Orang yang menyakiti kita, orang yang memusuhi kita, orang yang memfitnah, menyambati, menggibah kita, doakan inya dengan doa yang baik-baik. Itu doa menembus langit. Itu doa lebih mustajab daripada di multazam, di pintu Baitullah, di Hajar Aswad, di Hijr Ismail, di dalam Baitullah, di Safa dan Marwah, di tempat-tempat yang mustajab, di Al-Haramain Asy-Syarifain. Doa mendoakan musuh kita dengan doa kebaikan itu lebih menembus langit daripada doa kita di tempat yang mustajab. Ada musuh kita, mudahan inya sugih, kita nang berdahulu sugih. Jujuran. Ini biasa sedikit tersinggung dua saipi dibacakan. Dua saipi sahang lumbuk parawit menjerang lah ya Allah, bangkak parut orang. Allah. Ini dua itu amaliyah agar dimuliakan oleh Allah, mudahan bisa mendapatkan husnul khatimah. Mudahan Allah kabulkan hajat kita barataan dunia wal akhirah. Dan kita mati beriman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun lawan pian berilaan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.